Ke men ora ku a yega momento di forma un gabinete i a puntra mi mes den un reflekshon profundo kiko mas i kiko otro Mike Eman por agregá na e desaroyo di nos pais, a kis pa e kartera di naturalesa i kultura. Esaki ta sali for di un konvikshon profundo ku nos bida riba e isla aki a wòrdu formá dor di nos naturalesa, e karakter di nos hendenan a wòrdu formá, e kultura di nos hendenan a wòrdu formá dor di nos naturalesa. E mesun sekura a hasi nos hendenan persistente, a hasi nos hendenan determiná, pero a hasi nos tambe hendenan ku ta traha den solidaridat ku otro. Pasobra kosecha di un tabata wòrdu partí ku otro ku no tabata tin. Na momento ku piskadónan di rancho tabata sali den tempu di sekura pa buska piská, lokual ku nan bin kas kuné tabata wòrdu kompartí ku otronan ku no tabata tin. Esei ke men ku naturalesa di Aruba ta vinkulá na kultura di Aruba i ken nos ta. I pa nos por renforsá ken nos ta, pa nos por renforsá kiko ta e sentido di bida, pakiko nos ta aki riba, nos tin ku bai bèk na e suelonan di nos pais i nos tin ku duna e suelonan di nos pais atrobe rosea, alma pa krese. I awe nos ta para akinan pa inisiá e momento di rosea aki, pa e alimentashon aki, pa e alma di Aruba por bai biba. Kada mata ta representá ken nos ta. Kada mata ta representá ken nos por ta. I p'esei ora ku nos inisiá e programa aki, e kontribushon ku nos ta bai hasi na e desaroyo di Aruba, sí, ta 100.000 mata. Sí, e ta bai yuda nos ku nos naturalesa, e ta bai yuda nos ku e kambio klimátiko, e ta bai yuda nos ku aparensia di Aruba. Aki kaba nos por mira kon bunita e ta i un danki na e grupo di Benu, un danki na e famia ku a sostené e idea ora ku mi a yama meneer, mi sa kere na Panama e tabata ta, di biaha el a bisa ku sí nan lo adoptá e rotondo aki i nan ke keda kontribuí tambe no únikamente den e rotondo pero mas partinan ku nos ke hasi bèrdè. Un fuerte aplauso. Nos konosé nos Prome Minister komo un visionario i semper tin ambishonnan grandi pa Aruba. I ora ku e bisa i stipulá un vishon den su mente i kurason, nos tur por tin konfiansa ku e ta realisá nan tambe. Esaki ta un prome paso pa realisá un vishon bunita pa pais Aruba. Sigur pa nos importante, sigur tambe den maneho di turismo, ta keda konservá lokual ku ta nos identidat, lokual ku ta hasi nos úniko, lokual ku ta distinguí nos di tur otro destinashon den mundu. I parti di e faktornan aki ku ta distinguí nos ta nos naturalesa, ta nos flora i fauna, ta lokual ku nos tin na rekursonan natural importante ku nos tin ku siña balorá, konservá, perservá. I sigur e vishon i e maneho aki di reforestation di Aruba ta akapará un vishon ku ta transendé diferente ministerio. I nos sigur di Ministerio di Turismo ta hasi e kompromiso ku nos tambe ta uni nos mes na e vishon aki pasobra nos ta kere fielmente den e vishon, den e ambishon, pero tambe den konservá lokual ku nos identidat, nos flora i fauna, nos naturalesa, nos biodiversidat, pa otronan tambe por apresiá esaki. Pero nos tin ku kuminsá den nos kas promé. Nos tin ku kuminsá nos mes apresiá lokual ku ta di nos i despues nos por eksigí di nos bishitantenan pa tambe respetá i balorá lokual ku nos tambe ta stima. E retondo por parse chikitu, pero tin hopi di nos matanan, i mi ta wak mi amigu Greg Peterson, ta kuminsá ku un simia chikitu i bira un mata hopi grandi. E idea di e rotonda chikitu aki ta simbolisá esei. E idea solamente di bai planta 100.000 mata den 4 aña so kaba mester ta wow. I no solamente wow den kantidat, i manera nos a tende otro oradornan bisa. kon importante e ta nifiká pa nos medio ambiente, pa nos naturalesa, pa nos awa di suela, pa e temperatura di suela. Ke men ku kon chikitu ku e proyekto aki ta den man di e persona ku a tuma inisiativa di eksperensia, i hopi dianan ku nan ta menshoná mi nòmber ku hopi eksperensia, wèl di eksperensia mi ta bisa bo tene kidou ku nos no pasa e 100.000 matanan ei. Mi tin konfiansa den dje, mi ta gradisí bosonan presensia i ban planta mata.